Bendiciones de la hermosa ciudad de Collingwood, Ontario. Good morning and blessings from the wonderful city of Collingwood, Ontario. Es una bendición estar con ustedes en este día It's a blessing to be with you today. y sabemos que el Señor tiene grandes cosas para aquellos que le aman. And we know that the Lord has good things for those who love Him. ¿Cuántos amamos al Señor? How many of us love the Lord? Amén. Bien, el día de hoy vamos a hablar algo que tenemos que aprender. Today we're going to talk about something that we need to learn. Primeramente, a entender First of all, to understand que dependemos del Señor en todo. that we depend for the Lord in everything. Otra vez lo vuelvo a decir. Again, I'll say it. Tenemos que aprender a depender del Señor en todo. We need to learn to depend on the Lord for everything. Dice la palabra que Él declara, The word of the Lord says that He declares yo soy la vid that I am the vine y ustedes son los pámpanos. and you are the branches. Y el Señor dice, fuera de mí And the Lord says, out of me, no podéis hacer there's nada. nothing that you can do. ¿Cuántos entendemos eso? Can we understand that? Lo podemos decir, We can say it, pero tenemos que entenderlo. but we need to understand it. Porque muchas veces podemos ser autosuficientes Because many times we can be autosufficient y olvidarnos and forget que dependemos that we need to depend 100% de Él. always 100% on Him. ¿Cuántos entendemos Do eso? we understand that? El 100%. 100% dependent on Y Him. una de las cosas que tenemos que aprender And one of the things that we have to learn es de que cada día is that every day, tu lámpara, your lamp, tu vida, your life, tiene que estar llena de la unción it de needs Dios. to be filled with the anointing of God. Dependemos del aceite. We depend on the oil. No sé si tengas la fotografía. I don't know if you have the photograph. Ahí está. Podemos ver esa fotografía. We can look at that picture. Sin el aceite Without the oil, no puede haber fuego. there cannot be fire. Y sin la unción de Dios And without the anointing of en tu God vida y en mi in your vida, life and in my life, no puede haber poder. there cannot be power. Tenemos que depender We need to depend constantemente constantly del aceite, of the oil, de la unción de of Dios. the anointing of God, Porque es importantísimo entenderlo. because it is very important to understand. De modo que vamos a aprender algo el día de hoy So we will learn something new today que espero que beneficie tu vida. that I hope benefits your life. Y vamos al libro de Isaías, Let's go to the book of Isaiah, capítulo 10. chapter 10. Isaías capítulo 10, Isaiah chapter 10, versículo 27. verse 27. Isaías 10, 27. Isaiah 10, 27. Y dice la palabra del Señor. And the word of the Lord says, Y acontecerá que en aquel tiempo que su carga será quitada de su hombro y su yugo de su cerviz, y el yugo se pudrirá por causa de la unción. and it shall come to pass in that day that his burden will be taken away from your shoulder, and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed because of the anointing oil. Dilo conmigo, por causa de la unción. Say with me, because of the anointing. La palabra nos enseña The word teaches us de que hay cosas que vienen a tu vida y a mi that there are vida, things that come to your life and in my life. que vienen a ser una carga, They come to be like a weight, vienen a ser una opresión come to be an oppression, y vienen a ser una esclavitud. and they come to be a slavery. Un yugo A yoke, es algo que la persona que lo tiene encima it's something that the person who has it on him prácticamente está siendo controlado practically is being controlled por las fuerzas externas by external forces o las fuerzas internas or even internal forces que dominan that dominate su caminar. their walk. Por ejemplo, For example, un buey que está arando, an ox that is tilling the ground lo controlan is being controlled a través de un yugo. through a yoke. Y muchas veces el enemigo de tu alma And many times the enemy of your soul puede poner yugo sobre tu can cerviz, put a sobre tu yoke hombro. over your shoulders.
el cual te empieza a gobernar which begins to govern you y a dirigir and to direct you muchas veces many times por donde tú no quieres ir. by ways you do not want to go. Por ejemplo, For example, si la gente tuviera libertad de if escoger, people had freedom to choose, si no están primeramente atados, first of all, if they're not bound, si tienen libertad de if they escoger, had a liberty to van a choose, escoger lo bueno. they would choose what is good. Pero personas que están con un yugo de opresión But people who are with a yoke of oppression no pueden desarrollar su propia cannot voluntad develop their own will porque están siendo oprimidos because they're being oppressed y están siendo dirigidos and they're being directed en contra de su voluntad. against their will, Por eso es importante entender. which is why it's important to Dice la understand. palabra, The word says acontecerá que en aquel it tiempo, will happen, it will come to pass in that day. en inglés dice en aquel día, In English, it says in that day. y es aquel día, And it is in that day, es este día. is this day. Este día This day es el día is the que day Dios ha preparado that the Lord has para prepared que toda carga, so that every weight, so para que toda opresión, that every para oppression, que todo lo que el so enemigo that ha everything puesto that the enemy has que put no viene de parte del that doesn't Señor come from the Lord sea destruido may be destroyed y sea podrido el and may yugo. be rotten because of the yoke, No, because maybe the anointing. because of the anointing. Y eso es importante entenderlo. And that's important to understand. Cualquier cosa que usted necesite ser liberado, Anything that you need to be delivered from, necesitas la unción. you need the anointing. Dilo conmigo. Say it with me. Yo necesito la unción. I need the anointing. ¿Sabes algo? You know something? Tienes que llegar a entenderlo 100%. You need to understand it 100%. Necesitamos la unción. We need the anointing. No cada domingo, Not every Sunday, sino cada día, but every day, cada momento, every moment, cada vez que te levantas, every time that you rise cada up, vez que caminas, every time that you cada walk, vez que vienes, every time that you come, cada vez que sales, every time that you go out, necesitas la you unción. need the No anointing. puedes estar You sin la cannot be unción, without the anointing. porque si no tenemos esa Because unción, if we don't have the anointing, vamos a empezar we will begin a depender to depend de otras personas que tienen la of unción. other people who have anointings. Y Dios no quiere que dependas de nadie. And God doesn't want you to depend on No anyone. quiere que dependas de ningún He hombre. doesn't want you to depend on any man. Tienes que depender You have to depend completamente de Él. completely in Him. ¿Por qué? Why? Porque Él es el que Because unge. He is who anoints. Él es el que da He is who gives el aceite the oil que tú y yo that necesitamos. you and I need. De modo que más aceite que tengamos en So nuestras the more vidas, oil we have in our lives será mejor condición will be the greater que condition tendremos. that we would have. No tendremos ataduras We won't have any bound porque esas ataduras because those oppressions se van a romper will be broken a causa because de la unción. of the anointing. ¿Cuántos creemos eso? Do we believe that? De modo que este es el día So this is the day para que toda enfermedad, so that every sickness, para que toda situación, so that every para que situation, toda opresión, so every para que oppression, toda condición so that every condition sea cambiada en tu will vida. be changed in your life. Dice la Biblia The Bible en says el libro de Segunda de Reyes, in the book of 2 Kings, no vamos a ir para allá, we're not going to pero see dice it, la palabra but the Bible que says una madre that there was a mother estaba muy angustiada. who was in anguish. ¿Por qué? Why? Porque estaban en una deuda Because she was in a debt, y los acreedores and the creditors venían they came a llevarse a sus hijos to take her children porque no tenía dinero because she didn't have any money para pagar la deuda. to pay the debt. Y nosotros tenemos que entender And we need to understand que la unción de Dios that the anointing of the Lord puede romper el yugo can break the yoke de toda deuda. of any debt. Y dice la And the palabra Bible que says esta mujer vino delante del that profeta, this woman came before the prophet Eliseo, Elisha, y le dice, and she said, los acreedores the creditors van a llevarse a mis hijos are going to take my children porque no tengo dinero because I don't have money para pagar la to deuda. pay the debt. Escucha. Listen. Y el profeta le pregunta a la mujer, And a la the viuda, prophet asked the widow, ¿qué tienes en tu casa? what do you have in your house? ¿Qué tienes en tu casa? What do you have in your house? Y la viuda lo primero que And the respondió, widow, the first thing she responded, dijo,
was, tengo un poco I have a little bit de aceite. of oil. Tengo un I have poco a little bit de aceite. of oil. Y el profeta le dijo, And the prophet said, rápido, quickly, ve y pregunta go o and pide ask for muchas jarras prestadas. for many jars, Muchas jarras prestadas. many jars. Y dice, y luego, And then he cuando said, hayas conseguido todas esas jarras, when you've gotten all those jars, ve come y enciérrate and lock yourself en el cuarto in the room y empieza a llenar and begin to fill todas las jarras all of the que jars conseguiste prestadas. that you found that they lent it to you. Escúchame, Listen, la instrucción fue, the instruction was, con tus hijos, with your sons, enciérrate. lock yourself. ¿Qué significa enciérrate? What does it mean to lock yourself? Busca la presencia Look de Dios. or seek the presence of the Lord. Enciérrate en la presencia del Señor. Lock yourself in the presence of the Lord. Y dice, y empieza a llenar And the Bible says, begin to fill cada jarra. every jar. La viuda sabía The widow knew que nomás era poquito that aceite. she only had a little bit. Pero ¿qué es lo que hace el But Señor? what does the Lord do? El Señor es el que The Lord is multiplica the one who el multiplies aceite the oil y multiplica and la multiplies unción. the anointing. ¿Y qué sucedió? What happened? Empezó a llenar She began to fill un jarro, one el otro jar, jarro. the next La jar. Biblia no The dice Bible doesn't say cuántos how many jarros, jars, pero dice la Biblia but the algo muy Bible says something interesante. very Que interesting, cuando se terminaron las that when the vasijas, jars were over, cesó el aceite. were done, the oil ceased. Cuando terminó la unción, When did the anointing end? cuando terminó el aceite, When did the oil end? cuando no había otro When there depósito was no other deposit donde ponerlo. where to put it in. De modo que el aceite que So Dios da the oil that the Lord gives you, es un aceite it's an oil sin medida. without measure. Ese aceite It's an oil. siempre va a estar listo The oil will always be para ready todo aquel for anyone que lo quiera who recibir, wants to receive it, para todo for aquel anyone que lo quiera who tener wants to have it en in abundancia, abundance, no en escasez, not in lack, sino en but abundancia. in abundance. ¿Cuánto decimos amén? Can we say amen? Vamos al libro de Let's Lucas, go to Luke capítulo 4. chapter 4. Lucas, capítulo 4. Luke chapter 4. ¿Cuántos quisiéramos que nuestras deudas fueran canceladas por a causa de la unción? How many of us want our debts to be canceled because of the anointing? Wow, that sounds good, right? Do you believe it? ¿Lo creen? Lucas 4, Luke chapter 4, versículo 18. verse 18. La palabra del Señor dice, The word of the Lord says, el Espíritu del Señor está sobre mí por cuanto me ha ungido para predicar buenas nuevas a los pobres, me ha enviado para sanar a los quebrantados de corazón, para pregonar a los cautivos libertad y a los ciegos vista, para poner en libertad a los quebrantados. The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed. ¿Para qué es la unción? What is the anointing for? Para esto. For this. Primeramente, First of all, la unción es the anointing is for para tener to libertad bring freedom a otras vidas. to other lives. La unción es The anointing is para romper yugos to de break maldad, yokes of evil, yokes of bondage. yokes of bondage. La unción es The anointing is para for dar vista to give sight a los ciegos. to the blind. Pero no es solamente vista a los ciegos en condición física, But it's not just sight to the blind in a physical condition, sino vista a los ciegos but also sight to the blind en lo espiritual. in the spiritual. ¿Por qué? Why? Porque dice la Biblia Because the Bible en says 2 de Corintios in 2 4:4 Corinthians 4:4 que el Dios de este siglo, that the God of this century, de this age, of this age, cegó el has entendimiento blinded the understanding de los incrédulos of those who are unbelieving, para que
la luz del so that the evangelio light of the gospel no le will not resplandezca shine upon them, y no se and they will convierta not convert a él. to him. ¿Estamos viendo lo que dice ahí? Are we looking at what it's saying? Dice, en los cuales el Dios de este mundo In which of them the God of this world cegó has blinded el entendimiento. the minds. Minds en inglés, en español dice entendimiento. The minds that in Spanish is actually understanding. Y el entendimiento es lo más importante que una persona puede obtener. And the understanding is something more important that somebody can have Yo or puedo obtain. tener conocimiento Because de I algo can have knowledge of something y tengo ventaja and I have an advantage de aquel que no tiene ningún conocimiento. of somebody who doesn't have any knowledge. Pero si yo tengo conocimiento But I have knowledge y no poseo and I don't possess el entendimiento, the understanding, no tengo la ventaja en contra de mi enemigo. then I cannot have the advantage over my enemy. Y el enemigo, me refiero al enemigo de mi alma. And the enemy, I'm referring to the enemy of our soul. Porque Satanás Because Satan, es mejor teólogo que tú y yo. he's a better theologian than you and I. Él conoce la He Biblia knows the Bible de tapa a tapa. from cover to cover. Pero nosotros But we tenemos que entender need to esto. understand this. No sé cuántos años vamos a vivir en esta I don't know tierra. how many years we'll live in this earth. La Biblia dice que los fuertes, The Bible- 70, 80 años. The Bible says that those who are strong, maybe 70, 80 years. Hay unos que ya tienen 100, 103 años. Some have 100, 103 years old. Les comentaba que vimos una pareja de 103 años. I was telling you that we saw a couple who had 103 years old, 83 años de casados. 83 years of marriage. Y usted los veía And you would look at them, y ni parecía la edad que tenían. didn't even look at that age. Pero veía una característica en ellos. But you saw a characteristic in them. Veía la You felicidad. saw the happiness. Veía el gozo. You saw the joy. Veía la gratitud. You saw the gratitude. ¿Se da cuenta? You see? Dice la palabra que el espíritu alegre The Bible says that the joyful spirit hermosea el rostro. makes the face glad. I got it. O dice la palabra también Or the Bible also says que el espíritu alegre that the happy spirit, the joyful spirit, es medicina is medicine para todo tu cuerpo. for all your body. Pero dice la palabra But also the que Bible el says espíritu triste, that the anguished spirit no, the sad spirit, or sad spirit seca los huesos. dries the bones. ¿Qué espíritu tenemos? What spirit do we have? ¿Tenemos un espíritu alegre Do we have a happy spirit o tenemos un espíritu triste? or do we have a sad spirit? Generalmente, Generally, cuando una persona está triste, when a person is sad, puede ser porque está oprimida. it can be because they're oppressed. Pero la unción, ¿para qué es? But what is the anointing Para for? venir a romper To come and break todo yugo, all yoke, todo yugo, destruir todo yugo. to destroy every yoke. De modo que la palabra nos enseña So the word teaches us que la unción es that the anointing is for para sanar, to heal, para liberar to deliver, y para empoderar. and to empower. Dilo conmigo. Say with me. La unción de Dios The anointing of the Lord es para sanar, is to heal, para to liberar deliver, y para empoderar. and to empower. ¿Cuántos somos ungidos en este How many of lugar? us are anointed in this place? Vamos al libro de Mateo, Let's go to the book of Matthew. Mateo capítulo 25. Matthew chapter 25. ¿Cuántos están aprendiendo algo? How many of you are learning something? Tienes que decirle a tu hermano que está a la derecha y a la You izquierda, have to say to your neighbor who's left on the right, he aquí el ungido de Dios. here it is, the anointed of the Lord. ¿Lo crees? Do you believe it? Lo tienes que declarar You have to declare it porque dependes de ello. because you depend on it. Es como si quieres ir a algún lugar a comprar It's like if you want to go somewhere to buy y no tienes dinero. and you don't have money. La unción de Dios The anointing of the Lord te abre la puerta opens the door, y te lo voy a and enseñar. I'm going to show you. Versículo 1 Verse 1, del capítulo 25 de Mateo. chapter 25 of Matthew. Dice, entonces el reino de los cielos será semejante a 10 vírgenes que tomando sus lámparas salieron a recibir al esposo.
Then the kingdom of heaven shall be likened to 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. 5 de ellas eran prudentes y 5 fatuas. Now 5 of them were wise and 5 were foolish. Las que eran fatuas tomaron sus lámparas, no tomaron consigo aceite. Those who were foolish took their lamps, but took no oil with them. Mas las prudentes tomaron aceite en sus vasos juntamente con sus lámparas. But the wise took oil in their vessels with their lamps. Y tardándose el esposo, cabecearon todas y se durmieron. But while the bridegroom was delayed, they all slumbered and slept. Y a la medianoche un clamor, he aquí el esposo viene, salir a recibirle. And at midnight a cry was heard, behold, the bridegroom is coming to go out to meet him. Versículo 7. Verse 7. Entonces todas aquellas vírgenes se levantaron y enderezaron sus lámparas. Then all those virgins arose and trimmed their lamps. Versículo 8. Verse 8. Las fatuas dijeron a las prudentes, danos de vuestro aceite, porque vuestras lámparas se apagan. And the foolish said to the wise, give us some of your oil, for our lamps are going out. Escuchen, Listen, estaban encendidas las lámparas. the lamps were lit. Las lámparas de las 10 The vírgenes 10 lamps of the 10 virgins estaban encendidas. were lit. Pero había un problema. But there was a problem. 5 5 que habían sido prudentes who had been wise habían llenado they filled la lámpara de the lamp aceite. of oil. Pero las 5 que eran fatuas But the 5 who were foolish, tenían they aceite, had oil, pero no lo tenían hasta arriba. but they didn't have it to the top. Y dice la palabra And the Bible que says las vírgenes fatuas that the foolish virgins, le dijeron a las vírgenes prudentes, they said to the wise virgins, danos de tu aceite, give us some of your oil. danos de tu aceite. Give us some of your oil. Y las vírgenes prudentes le dijeron, And the wise virgins said, no, no, no. no. Vayan Go instead y compren and buy aceite. oil. Porque si te doy de mi aceite Because if I give you of my y oil el esposo viene, and the bridegroom comes, me voy a quedar sin aceite I'm going to be left without oil por haberte dado de mi aceite. because I gave you from my oil. ¿Qué quiero decirte con esto? What do I want to say with this? Tú tienes que depender You have to depend 100% 100% de la llenura del with Espíritu the de Dios. filling of the Holy Spirit en of tu God vida. in your life. No puedes tú You estar cannot be siempre dependiendo without depending de always la oración of the prayers y de la unción and of the de anointings otras of personas. other people. ¿Por qué? Why? Porque cuando tú Because aprendes when you learn a depender to de depend Él, on Him, Él es el que He unge, is the one who Él anoints. es el que He is the empodera, one who Él es el empowers. que da el He Espíritu. gives the Spirit. Y dice la And the Biblia, Bible says Dios da su Espíritu that God gives the Spirit sin medida. without measure. Otra vez, Again, Dios da el Espíritu God gives you the Spirit sin medida. without measure. Dios no te va a dar un poquito de God is not Espíritu. going to give you a little bit of the Spirit. Dios te da su He Espíritu. gives you His Spirit sin medida. without measure. Ahora, Now, ¿qué es entonces what is it then? lo que va a depender? Will be depend ¿Cuánta unción, of how much anointing, cuánto aceite how much oil yo reciba? I'll receive. Va a depender de mí. It will depend on me. No va a depender de Dios. It's not going to depend on God, Porque Dios te quiere because dar God wants to el give to you the Espíritu Spirit sin medida. without measure. El salmista David The psalmist David escribió en el said, Salmo 23, he wrote Psalm 23, unges mi cabeza con and he aceite says, you anoint my head with oil, y mi copa and my cup está is overflowing. rebosando, Overflowing. rebosando. ¿Qué dice la palabra? What does the word say? Tu copa, Your cup, tu vida, your life no puede estar cannot be con medio aceite, with just half oil con 90% or de even aceite. 90% of the oil. Tu copa tiene que Your estar cup needs to be rebosando. overflowing. ¿Por qué rebosando? Why Porque overflowing? cuando algo está Because when rebosando, something is overflowing, está sobresaturado, it's oversaturated, está lleno, it's filled, está lleno. it's filled. La unción de The Dios anointing of the es la que Lord llena. is the es one la that que llena. fills. It fills. Ahora escúchame, Now listen, cuando nosotros entendamos eso, when we understand this,
Es bueno tener la oración de It's- tu esposo. It's good to have the prayers of your husband. Es bueno tener la oración de tu It's esposa. good to have the prayers of your wife. Es bueno tener la oración de tus It's pastores. good to have the prayers of your pastors. Pero la intimidad But the intimacy que solamente tú that puedes tener only con el you Señor, can have with the Lord. no puedes tener You cannot intimidad. have intimacy. No puedes tener intimidad You cannot have intimacy con tres personas. with three people. Intimidad Intimacy es el Señor is the Lord y tú. and you, Nada más. nothing else. El Señor The Lord y tú. and you. Tú You y el Señor. and the Lord. Y cuando estás en esa intimidad, And when you are in that intimacy, es cuando it's when el aceite, the oil, la unción, the anointing, el Espíritu the Spirit de Dios of God te empieza a llenar. comes to Te fill you. empieza a llenar. Comes to fill Ahora, you. ¿qué pasa Now, what happens cuando no voy a esa when I unción? don't go to that ¿Qué anointing? pasa What happens cuando no voy a ese lugar when I secreto? don't go to the secret ¿Qué place? pasa cuando no What voy happens a ese lugar de when I intimidad? don't go to the place of Mi intimacy? copa My cup se empieza begins a vaciar. to become empty. Y tal vez tenga poquito And aceite, maybe it has a little bit of oil. pero el peligro es But the este. danger is this. La Biblia dice The Bible says que una casa that a house que ha sido that limpiada, has been cleansed, que ha sido that adornada has been adorned, y que el Señor ha sacado espíritus and that the Lord has inmundos removed unclean de spirits esa vida. of that life, Dice la Biblia the Bible que el says espíritu inmundo que that the salió evil spirit that came out anda por lugares secos goes into dry places, buscando reposo seeking rest, y no lo and it encuentra. doesn't find Y it. dice la palabra, And the Bible says voy a volver that he says, I will go back a mi casa, to my old house, a mi casa. to my house. ¿Cuál es la casa? Which house? El cuerpo, The body. el cuerpo. The body. Si mucha gente no cree en los espíritus If inmundos, many people don't believe in evil spirits, hay espíritus inmundos que viven en ti there are evil spirits that live in you sin pagar la renta. without paying rent. Y lo más triste And the saddest thing que son is, malos inquilinos. they are very bad Inquilinos, tenants. tenants. Thank you, Vanessa. You speak better in Spanish. Los inquilinos The tenants que son demonios who are demons, están para destruir la vida de they una are there persona. to destroy the life of a person. No están para edificarla, They are not there to edify it. están para They destruirla. are there to destroy it. De modo que tenemos que aprender So we need to learn que cuando no estamos llenos that when we're not filled de saturados or y saturated rebosando and overflowing, todo espacio, every space, 90% de lleno, 90% full, 10% vacío, 10% empty, eso vacío, that little empty space, el enemigo puede venir. the enemy can come. Y tendrás 90% de And you unción, may have a 90% of the anointing, pero tendrás 10% but you would have 10% de un espíritu inmundo. of an evil spirit Tratando trying de secar, to dry up de acabar or to end up la unción de Dios to sobre tu finish vida. up the anointing of the Lord in your life. Versículo 8, Verse 8, o ya lo dijimos, versículo número 9. verse 9. Mas las prudentes respondieron diciendo, para que no nos falte a nosotras y a vosotras ir antes los que venden y comprar para vosotras. But the wise answered, saying, No, lest there should not be enough for us and you, but go rather to those who sell and buy for yourselves. Escúchame. Listen. Y mientras que ellas iban a comprar, vino el esposo y las que estaban apercibidas entraron en él a las bodas y se cerró la puerta. And while they went to buy, the bridegroom came, and those who were ready went in with him to the wedding, and the door was shut. Wow. El esposo vino The bridegroom came, y se cerró la puerta. and the door was shut. 5 prudentes, 5 wise, 5 insensatos. 5 foolish. ¿Qué es lo que categoriza a las sabias y a las prudentes? What categorizes the wise and the foolish? Las 10 tenían aceite, The 10 had oil,
pero 5 tenían su lámpara hasta arriba. But 5 of them had their lamps full. Pero las 5 But insensatas the other wise, the other tenían foolish ones medio aceite. had only half oil. La pregunta el día de hoy es, The question today is this: ¿cómo estarán nuestras vidas? how are our lives? ¿Cómo estará nuestra lámpara? How are our lamps? ¿Estará llena Will they be filled o estará medio vacía? or half empty? Porque el Señor lo que quiere es que aprendamos Because the Lord wants us to learn que depende that it depends de la llenura of your infilling que tú entres en su that you presencia. enter into his presence. Versículo 11. Verse 11. Y después vinieron también las otras vírgenes diciendo, Señor, Señor, ábrenos. Afterward, the other virgins came also saying, Lord, Lord, open to us. Mas respondiendo él, dijo, de cierto os digo que no os conozco. But he answered and said, assuredly I say to you, I do not know you. Wow. That's a strong words. Palabras fuertes. I don't want to hear the words. No quiero escuchar esas palabras. Do you want to hear the words? ¿Quieren So, escucharlo what is ustedes? the requisite? ¿Cuál es el requisito? To be full. Ser lleno. To be completely Ser saturated completamente saturado of the Holy Spirit. del Espíritu Santo. Of the oil Del aceite of the Holy Spirit. del Espíritu Santo. Verse 13. Versículo 13. Velar pues porque no sabéis el día ni la hora que el Hijo del Hombre ha de venir. Watch therefore, for you know neither the day nor the hour in which the Son of Man is coming. Are you aware of the day that we are living? ¿Saben en los días que vivimos? Do you know there is a wedding that is coming? ¿Saben que hay un casamiento que viene, una boda? And the bride that is coming for his, the groom that is coming for his wife? ¿Y el novio viene por su esposa? I mean, you know about that. ¿Cuántos saben de eso? Okay, my question is, are you prepared? Mi pregunta es, ¿están listos? Are we prepared? ¿Estamos listos? We need to be aware Tenemos que estar apercibidos of the condition de la condición of your heart. de nuestro corazón. And this is not to scare you. Y esto no es para asustar a nadie, This is to warn you. es para advertirles. You have to be full. Tenemos que estar llenos. You have to be completely saturated. Tenemos que estar completamente You saturados. need to rely upon the anointing of the Tenemos Lord que depender de la unción de Dios every day. todos los días. Every day. Todos los días. Lord, Dios, anoint me úngeme to be able to serve you. para poder servirte. All depends upon the anointing. Todo depende de la unción. Let's go to Isaiah 55. Vamos a Isaías 55. Por eso cuando venimos a estar en su presencia, That's why when we come into his presence, cuando venimos cada martes, when we come every Tuesday, no venimos a perder el tiempo. we don't come to waste time. Venimos a buscar su We presencia. come to seek his presence. Y venimos a ser llenos And de we su come to be presencia. filled with his presence. Y venimos a ser tocados And we por come su to be presencia. touched by his presence. Y venimos a ser liberados And we por come su to be presencia. delivered by his Y presence. venimos a ser And we come sanados to be healed por su presencia. by his presence. Y eso es algo hermoso. And that's something beautiful. Porque es la unción de Dios Because it's the anointing of the Lord trabajando working a tu favor. on your favor, Trabajando a nuestro favor. working on our favor. Recuerdo años atrás, I remember years ago, cuando estábamos en una congregación, we were in a congregation. todos los miércoles teníamos ayuno y We oración. had fasting and prayer every Wednesdays, Pero ahí eran de las 9 a las 12. but it was from 9 to 12. Aquí es de las 6 a las 12. Here we now have from 6 to 12. Y amamos estar en su presencia. And we love to be in his presence. Y cada vez
que nos reuníamos, And every time we got together, Dios hacía señales, prodigios y the Lord would milagros. do signs and wonders. Cada vez que nos reuníamos, Every time that we got el together, Espíritu del Señor, the Spirit of the Lord, la unción de the Dios, anointing of the Lord estaba para sanar, was there to heal, para liberar. to deliver. Recuerdo una ocasión una señora de la I Argentina remember there was a time when there was this lady from Argentina. que estaba muy poseída por She espíritus was inmundos. very possessed with evil spirits. Ella había practicado la hechicería, la brujería, She had practiced a lot of witchcraft. de modo que cuando la unción So when the anointing está en un lugar, is in a es place, como una luz que hay. it's like a light. Y las tinieblas And the que darkness están en la vida de las that is in the personas life of people, se empiezan a they manifestar. began to manifest. Y esta señora And this lady, era muy delgada, la señora, she was very thin, ¿ya? Pero cuando se empezó a but manifestar, when she began to manifest, se transformó su rostro her face transformed, y sus uñas and her se nails hicieron como garras they were like claws, y empezó a ser muy violenta and she began to be very violent, y venía en contra and she came against de los que estábamos ministrando. those of us who were ministering. Y había una hermana de Uruguay And there was another sister from que Uruguay ya está en la presencia del Señor. who is in the presence now. Y ella era morena, ella And era negrita. she was of black color, lady, black yeah. lady. Y cuando vio que esta mujer se viene así con toda la cara manifestada, And when las she saw uñas y this todo, lady with all her face manifested and Y her así, claws, con una rabia como que and quería with morder, anger, like she wanted to bite someone, dice esta hermana Elsa, this sister ay, del susto said, "Oh, I was so scared que me puse toda blanca. that I actually became white." Ella era morena, pero se puso blanca She was brown, but she became white del susto que because tenía. she was so afraid. Pero Elsa, But Elsa, ya Dios la había liberado también God had already delivered her de varios espíritus, from various spirits porque ella había practicado la macumba, because she had practiced macumba, que es una brujería which is africana a type of witchcraft from que hay Africa. mucho en Brasil There's a lot of it in Brazil, y actually, mucho también en Uruguay. and a lot of it in Uruguay. De modo que cuando el Señor la liberó a So when the ella, Lord delivered her, se convirtió en una adoradora. she became into a worshiper. Ella adoraba al Señor, She would worship the Lord. adoraba al Señor. She would worship the Lord. Y tuvo que regresarse a Uruguay And she had to come back to Uruguay. y pasó a la presencia del Señor. And there she passed onto the presence. Pero una de las cosas que son tan importantes es llegar a entender esto. But one of the important things that we need to understand is this. Dios te da la unción God gives you the anointing para que podamos ser empoderados, so that we could be empowered para romper to break todo yugo all yoke de impiedad. of evil. Y yo quiero que tú entiendas esto, And I want you to understand que this, si el Espíritu de Dios está en ti, that if the Holy Spirit is in you, ya tienes la medida. then you have the measure. Y esa medida, And that measure, Dios dice God says que la da sin medida. that He gives it without measure. Dios viene, God comes, sella tu espíritu He seals you with the con el Spirit, Espíritu de Dios seals you with the Holy Spirit, y ya le perteneces a Él. and you belong to Him. Pero es nuestra responsabilidad But it is our responsibility buscar la llenura. to seek that filling. Isaías 55 Isaiah 55, dice versículo número 1. verse 1. A todos los sedientos, venir a las aguas, y los que no tienen dinero, venir, comprar y comer. Venir, comprar sin dinero y sin precio, vino y leche. Ho, everyone who thirsts, come to the waters, and you who have no money, come, buy and eat. Yes, come buy wine and milk, without money and without price. Voy a explicarte. I'm going to explain. Primeramente, First of all, Dios está haciendo una invitación God is giving you an invitation a los que estén con sed. to those who are thirsty. Pero ¿qué sed se refiere? But what kind of thirst is he referring to? No es una sed física It's not a solamente, physical thirst only, porque dice la palabra, because the word says y yo puedo tomar that agua I can drink y water voy a volver a tener sed and I'll nuevamente. have thirst again. El Señor un día encontró con una mujer, una mujer samaritana, One day, the Lord Jesus found a Samaritan woman, y le dijo el Señor a la mujer and the samaritana, Lord said to the Samaritan woman, dame de beber. "Give me to drink."
Y como era And samaritana because she was a y él era Samaritan judío, and he was a Jewish, no había una buena there relación. was not a good relationship. No había una buena There relación. wasn't a good relationship. Pero el Señor le dijo a la But the mujer, Lord said to the woman, dame de beber. give me to drink. Y la mujer le dijo, And the woman said, ¿no sabes que entre judíos y samaritanos no hay una buena don't you relación? know that, between Jewish and Samaritans, we don't have a good relationship? Y el Señor le dice a la mujer, And the Lord said to the woman, si tú supieras, if you only knew, si tú supieras, if you only knew ¿quién te dice, who is telling you, dame de beber? give me to drink, Tú le pedirías a él you would ask him agua water, y nunca and never tendrías sed. you will thirst again. Nunca Never tendrías sed. you will thirst again. Y el Señor le dice a la mujer, And the Lord said to the woman, ve y llama a tu marido. go and call your husband. Y la mujer dice, And the woman said, no tengo marido. I have no husband. Pero el Señor le dijo, But the Lord said, bien has dicho, you have said well, porque 5 maridos has tenido because you've had 5 husbands, y el que ahora tienes and the one that you have no now es tu marido. is not your husband. Y la mujer dijo, And the woman Oh, said, oh. oh, me están sacando los trapitos al is sol. that they're putting out I don't know how you say it. You're putting out Dirty laundry. the dirty laundry. El Señor, escúchame, Listen, el Señor the Lord, conoce toda tu He vida. knows all your life, Todo. all of it. No hay nada que no lo There's conozca. nothing that He doesn't know. Él es el que te creó. He created Él es el que you. te formó He formed you en el vientre de tu in madre. your mother's womb. Dice la palabra, The Bible says estabas en el That you embrión were in the embryo, y Dios and God te había visto. had already seen you. Dios ya te He conocía. already knew you. Pero ¿qué sucede? But what happened? Hay un enemigo There's an enemy que es mentiroso, who's a liar, padre de mentira, father of lies, que te dice, who says to you, tú eres un accidente. you're an accident. Dios no le importas, no le interesa. God is not interested in you. You don't matter. Una mentira. It's a lie. Otra mentira. Another lie. Darwin, Darwin, tú vienes del mono. you come from the monkey. Tú vienes del mono. You come from the monkey. Vienes del mono. You come from the monkey. Yo ya tengo 50 y tantos años, You know, I'm 50 something years old, más joven, younger. ya voy reduciendo los 40. I'm reducing to 40. Y yo he ido mucho a los zoológicos And I've gone to the zoos many times desde que soy niño. since I've been a child. Y yo no he visto ningún mono And I haven't seen a monkey crecer grow y convertirse en un and hombre. turn into a human. Pero nosotros But we recibimos receive mentiras lies y las creemos. and we believe them. ¿Cuántos saben que las universidades How many of you know that universities, no pueden enseñar la verdad? they cannot teach the truth? Lo único que enseñan en las The only thing they universidades teach in universities son mentiras, are lies, decepción. deception. Qué triste, ¿verdad? It's so sad. Pagar para que te engañen. To pay so they lie to you. Qué triste. It's very sad. Pero el Señor en su But palabra the Lord in His Word, nos dice He says to us que Él te formó, that He formed you. Él te creó. He created you. Tú no eres accidente. You're not an accident. No eres accidente. You're not an accident. El enemigo The enemy siempre va a tratar de darte una mentira. will always try to give you a lie. Y si tú la muerdes el anzuelo, And if you bite it, el if you anzuelo, accept it, no, y si tú muerdes if el you take the anzuelo, bait, quedas atrapado then you will be trapped por ese hook, por ese anzuelo. by that hook. De modo que te tengo noticias. So I have news. Tú no vienes del mono, You don't come from the monkey. tú vienes del corazón de You Dios. come from the heart of the Lord. Amén. Bien, dice la palabra venir y comprar y comer Come, buy, and eat sin dinero, without money. sin dinero. Without money. ¿Cuántos sabemos que para ir a comprar, How many of you know that to go and buy, si te gusta ir al mandarín, if you like to go to Mandarin to eat, después va a venir afterward you get el recibo? the bill, Y usted no puede decir and you cannot say, que aquí no se come gratis. "Well, I thought I could eat for free here."
No tienes que pagar. No, you have to pay. Pero el Señor te dice But the Lord says que en su reino that in His kingdom, tú puedes venir a beber, you could come and drink a comer and eat y gratis. and free. No te va a costar It will nada. cost you nothing. Amén. Amen. ¿Cuánto decimos, Señor, gracias? Can we say, Lord, thank you? Ahora, si te dice que vengas y compres sin dinero, Now, if He's asking you to come and buy without money, te está diciendo, then He's saying to no hay you, límite, there's no limit. no hay límite, There's no limit. no hay límite. There's no limit. Porque generalmente, Because generally, cuando uno tiene dinero when you have money y el dinero te dice lo que puedes tener, and the money says what you can have, si tienes $100, if you have $100, no puedes comprar $300 de you mercancía, cannot buy thousands of dollars of merchandise, porque necesitas entender que si tienes $100, because you need to know that if you have estás $100, limitado. you are limited. Hablando de los $100, Speaking of the $100, recuerdo un muchacho que tenía, I remember a young man que estaban en la congregación en Toronto. who was in our congregation in Toronto. Un día no tenían dinero One day they had no money y no tenían comida. and they didn't have money to buy food. Y él dijo, And he said, voy a comprar comida. I'm going to go and buy food. Y empezó a caminar, And he began to walk. empezó a caminar. He began to walk. Y caminando And walking rumbo al supermercado, on the way to the supermarket, se encuentra he finds en un arbusto in a bush $100. a $100 bill. $100. $100. ¿Quién puso los $100 Who en ese arbusto? put that money there? Cuando uno cree, When you believe, cuando tú dices, when you say, voy a comprar, I'm going to go and buy, necesitas dinero. you need money. ¿Quién proveyó los Who $100? provided the $100? El Señor. The Lord. Porque cada vez que tú te mueves en fe, Because every time you move in faith, generas you que generate el mundo espiritual the spiritual se realm mueva can move a tu favor. to your favor. Amén. Amen. Se mueve a tu favor. It moves to your ¿Por favor. qué se mueve a tu favor? Why does it move to your Porque favor? estás Because you creyendo are believing que Dios es un that proveedor. God is your provider. Por eso la unción de Dios Which is why the anointing of the Lord siempre se agita. always is agitated, is stirred. Amén. Versículo siguiente. Next verse. ¿Por qué gastáis el dinero en lo que no es pan y vuestro trabajo en lo que no sacia? Oídme atentamente y comer del bien y se deleitará vuestra alma con grosura. Why do you spend money for what is not bread and your wages for what does not satisfy? Listen carefully to me and eat what is good, and let your soul delight itself in abundance. En otras palabras, In other words, hay gente que trabaja there are people por dinero who work for y money. no está mal, tenemos que trabajar. It is not bad. We need to Pero, work, pero la situación no es but the esta. situation is not that. It's not this. ¿Cuántas cosas tú puedes tener en lo físico? How many things can you have in the physical? ¿Cuántas cosas tú puedes obtener? How many things can you ¿Cuántas obtain? propiedades How puedes many comprar? properties can you buy? Eso no te va a saciar. That's not going to satisfy you. El Señor dice The Lord says que si venimos a Él, that if we come to Him, Él nos va a He satisfacer. will satisfy us. Mucha gente Many people quiere ser satisfecha want to be con satisfied lo que no va a ofrecer satisfacción. with what doesn't offer satisfaction. La satisfacción que el hombre da The satisfaction that man es gives momentánea. is momentarily. Es momentánea. Is momentarily. Hay gente que se ha sacado la lotería There's people who won the lottery y han investigado qué ha pasado después con todas las personas que se sacaron la and lotería. afterward they investigate what happens to all these people who won the lotteries, Y el 80% de and ellos 80% of them, lo han perdido todo. they've lost everything. Lo perdieron They todo. lost everything. Perdieron They familia, lost families, perdieron amigos, they lost friends, perdieron todo. they lost everything. ¿Por qué? Why? Porque pusieron su confianza Because they put their trust en lo que no in satisface. what doesn't satisfy. Si tú pones tu confianza If you put your trust en tus relaciones, in your relationships, si tú pones tu if confianza you put your trust en tu dinero, in your money, es una situación equivocada que it's estamos the wrong haciendo. situation that we're doing. Tenemos que poner nuestra
todo lo que tenemos en el Señor. We need to put everything that we have in the Lord. Por eso el Señor dice, Which is why the Lord says, ¿por qué compras why would you el buy pan que no sacia? the bread that does not satisfy? ¿Por qué trabajas Why do you work tan fuertemente so hard y no te sacias? and you're not satisfied? ¿Sabes lo que el enemigo hace? You know what the enemy El does? enemigo dice, The enemy says, oh, un poco más y oh, serás a saciado. little bit more and you would be Un satisfied. poco más y serás Just a saciado. little bit more and you would be Un poco satisfied. más y serás Even saciado. more and you will be La satisfied. Biblia nos The enseña Bible teaches us la raíz de todos los males the root of all evils es el amor is the love al dinero. of money. La raíz The root de todos los of males all the evils es el is amor the love al dinero. of money. No es, escúchame, It's not, listen, no es el dinero lo it's, que está it's mal, not the money that is es wrong, el amor it's the love donde tú where depositas tu you afecto, deposit your affection, tu amor. your love. Si lo depositas en el If you dinero, deposit it in the money, es la raíz de todos los it males. is the root of all evil. En nuestros países In our countries, podemos ver en este momento we could see in this lo que moment está ocurriendo en México, what's happening in lo Mexico, que está ocurriendo en Estados what's Unidos. happening in United States. Estados Unidos United States, están llegando miles de personas thousands of people are coming todos los días. every day, Miles de personas thousands of de people diferentes from países, different de countries, México, from de Mexico, Guatemala, from Guatemala, de Honduras, from de Honduras, Salvador, from El de Salvador, Nicaragua, from Nicaragua, porque todos quieren ir al sueño because they americano. all want to go and get the American dream. Todos quieren ir a They all trabajar want to go and work y ganar and make algo and win que sea something digno. that you're worthy of. Y nosotros sabemos que la palabra nos enseña And we know that the word teaches us que cuando hay una persona justa that gobernando, when you have a righteous person governing, el pueblo se regocija. then the people rejoice. Pero cuando el injusto But when the gobierna, unrighteous is ruling, el pueblo gime. then the people cry. Y nuestros países en Latinoamérica And in our countries in Latin America, hemos estado gimiendo we've been crying porque la because the injusticia ha sido unrighteousness has demasiada. been great. La The injusticia ha unrighteousness sido muy has grande. been very big, Y por eso tenemos que aprender which nosotros is why we have to learn que como that iglesia, as a church, como iglesia, as ecclesia, tenemos la we autoridad have the authority de poder orar, to be able to pray para que las cosas puedan cambiar. so that things can change. Por eso es importante entender, Which is why it's important to tu understand oración your prayer puede ser la gran diferencia can be the big difference a cualquier situación. to any situation. Otra vez lo repito, Again, I'll repeat it. tu oración Your prayer puede ser la gran can be the diferencia greater difference entre la in bendición the blessing y lo que no es and bendición. what is not blessing. Tu oración. Your prayer. Nunca digas, Never say, oh, una oración más, ¿qué diferencia puede oh, hacer? one more prayer, what difference will it make? Mucha diferencia. A lot of difference. Por eso vemos en nuestros países Which is why we see in our countries cómo la gente está huyendo de los países how people are actually fleeing our countries por el crimen, because of the crime, por la corrupción because of the corruption que han tolerado. that they've tolerated. Por eso es importante entender, Which is important to understand. la unción The anointing rompe breaks los yugos the yokes de impiedad. of evil. Amén. Amen. Tenemos que orar por nuestros We need to países. pray for our countries. Tenemos que orar por nuestra nación, We need Canadá. to pray for our nation of Canada Y pedirle al Señor and ask the Lord que la próxima persona que va a estar en ese asiento for the next person who will be governing in the seat, sea una persona maybe a person conforme a su corazón. according to the Lord's heart. Porque cuando gobierna el justo, Because when the righteous el governs, pueblo se va a regocijar. then the people will rejoice. Amén. Amen. Versículo 3. Verse 3. Inclinar vuestros oídos y venir a mí. Oír y vivirá vuestra alma. Y haré con vosotros pacto eterno, las misericordias firmes a David. Incline your ear and come to, and I will make an everlasting covenant with you, the sure mercies of David. Es una hermosa It's a promesa, beautiful promise, pero tenemos que inclinar but we need to incline our ear. nuestro oído We need to incline our ear para oír to be able to hear lo que el Espíritu de Dios what the Spirit of the Lord dice is saying a la iglesia. to the church. Y en el día de hoy, And today, lo que más tenemos que hacer what we need to do the most
es entender esto. is to understand this. La Biblia nos enseña, The Bible teaches us, no vayas para allá, don't go there, pero en Levítico but that in Leviticus, nos dice la palabra the word tells us que el sacerdote that the priest tenía que hacer esto todos los días. had to do this every day. Tenía que agarrar el aceite de la unción He had to take the anointing oil y tenía que ungir su oído and he had derecho. to anoint his right ear. Tenía que ungir su pulgar derecho. He had to anoint his finger, his thumb. Y tenía que el dedo gordo del And he pie. also needed to anoint his big toe. ¿Por qué lo tenía que hacer? Why did he need to do it? Porque nosotros tenemos que entender Because we need to que un understand sacerdote that a priest dependía depended de la autoridad de Dios, of the authority of the Lord, de la unción de Dios. of the anointing of God. Y lo que Dios le había dado como requisito And al what God sacerdote, gave him as a requisite, as a priest, que se tenía que ungir, is that he needed to anoint primeramente, ¿qué himself. tenía que ungir? First of all, he Su needed to óvulo, anoint his su ear. oído. His ear. ¿Por qué? Why? El derecho. The right. ¿Por qué? Why? Porque dice la palabra Because the Bible says que la fe viene por el oír that faith comes by hearing, y el oír and hearing la palabra de Dios. the word of God. De modo que a veces tú y yo So sometimes you and se I, nos olvida ungirnos. we forget ourselves to anoint ourselves. Y lo puede hacer usted de una manera profética. And you can do it in a prophetic way. Este martes estábamos orando por una persona Last Tuesday, we were praying for a person, y el espíritu no quería salir. and the evil spirit didn't want to come out. Y dijimos, Señor, ¿qué hacemos? And he said, Lord, what do we do? Y la palabra de Dios nos enseña And the word of the Lord teaches que us hay actos proféticos. that there's prophetic acts. Por ejemplo, Santiago dice For example, James que says si alguna persona está enferma entre that vosotros, if there's anybody sick among you, llamen a los ancianos de la then call the iglesia elders of the church y unjan and have them anoint them con aceite. with oil. Y dice la palabra, And the Bible says, y si hubiesen pecados, and if there were sin, if there were sins, les serán perdonados. they would be forgiven. Pero dice la palabra algo muy interesante. But the word says something very La interesting. oración del justo The prayer of the righteous puede mucho. avails much. De modo que cuando uno unge a una So when you persona, anoint a está person, haciendo algo you're profético doing something y está prophetic, declarando and you're que declaring esa unción that this va a anointing will romper break todo yugo all yoke de of enfermedad, sickness, todo yugo de all yoke of opresión, oppression, todo yugo all yoke que el maligno that the evil one haga puesto sobre has esa vida. put upon the Y life. dice la palabra And the Bible y que says esa unción That anointing va a will sanar heal al enfermo. the sick. Eso es algo profético. That's something prophetic. De modo que estábamos orando So we were praying, y el Señor me mostraba que había muchos nudos. and the Lord showed me that there were a lot of knots. Había muchos nudos. There was a lot of knots Porque decíamos al Espíritu que se fuera, because we would tell the Spirit to y el leave, Espíritu no se and quería the ir. Spirit didn't want to leave. Entonces le digo a mi esposa, So I said to my wife, trae como un mecate o trae algo bring como un robo, como like a rope. ¿cómo Oh, se- scissors, no, a como un string, cord, como un a cord. cord. Ya. Yeah. Trae un de ese porque vamos a hacer algo profético. Bring that because we're going to do something prophetic. Y en el mundo espiritual, In the spiritual realm, usted muchas veces no puede ver las cosas que están en el mundo you espiritual. cannot see many times the things that are in the spiritual realm. Pero cuando usted entiende que lo invisible But when you understand that the invisible es más real que lo is visible, more real than the visible, entonces cuando uno hace algo then you do something proféticamente, prophetically, a la mente humana the human mind, no le da como mucho it sentido, doesn't make sense, pero la mente de but Cristo to the mind of Christ lo entiende. understands it. Porque la mente de Because Cristo the mind of Christ acomoda then puts things, lo the espiritual a spiritual, lo espiritual. together with the spiritual. Y mi esposa trajo el cordón And so my wife brought the cord y las tijeras and the scissors, y dijimos, and we said, en el nombre de in the name of Jesús, Jesus, cortamos we cut todo nudo, every knot, cortamos toda we atadura cut every knot, sobre tu vida. every bound of your life. Y el Señor la And libertó. immediately the Lord delivered her. ¿Por qué? Why?
Porque cuando tú estás haciendo algo Because when you're doing something proféticamente prophetically en el mundo in the espiritual, spiritual lo realm, que tú haces en lo físico what you do in the se physical manifiesta en lo will espiritual, manifest in the en lo spiritual, invisible. in the Y invisible. el Señor la sanó. And the Lord El healed her. Señor la liberó. The Lord healed her. Gloria a Dios. Glory to God. El Señor es bueno, The ¿verdad? Lord is good. Bien, ahora vamos a la última, Let's go to the el último versículo. last verse. Vamos a primera de Pedro. 1 Peter. ¿Cuántos están aprendiendo algo? How many of you are learning something? Oh, gracias, Señor. Thank you, Lord. Tú eres bueno, Padre. You are good, Father. ¿Ya le dijiste al Señor Happy Father's Day? Did you tell the Lord today, Happy Father's Day? Primera de Pedro 2, 1 Peter chapter 2, 9. verse 9. La palabra del Señor dice, The word of the Lord teaches us, porque ustedes, because you, ¿quiénes son ustedes? who are you? Nosotros. We. Son una generación que We are a what kind of generation? son una generación escogida. A chosen generation. Son un sacerdocio real. A royal priesthood. O sea que antes un sacerdote So before a priest hacía todas las cosas que tenía que hacer. did everything that he had to do, Ungir el oído, he anointed his ear, ungir la mano, anointed his hand, ungir el pie, anointed his foot, porque representaba because it represented el oír, the hearing, el hacer the doing, y el caminar en el and the Señor. walking in the Lord. El caminar en el Señor. The walking in Ahora the Lord. nosotros, Now we, como su cuerpo, as his body, como su iglesia, as his ecclesia, tenemos que entender we need to que Él understand nos ha llamado that he has called para us ser un sacerdotes. to be priests. Y usted dice, pastor, Oh, pastor, pero yo puedo ser I sacerdote mean, I can be a priest de acuerdo a su palabra. according to his word. Todos aquellos que hemos sido comprados por All su of us sangre, who've been bought with his blood, hombre o mujer, woman or man, puede ser sacerdote. can be a priest. Ahora, ¿para qué son los sacerdotes? Now, what are the priests for? Para anunciar To announce las virtudes de the aquel virtues of he que nos llamó who has called us de las tinieblas from the darkness a su luz to admirable. his marvelous light. Usted tiene esa autoridad. You have that authority. Tenemos esa autoridad. We have that authority, Por eso es importante entender esto. which is why it's important to understand. Yo puedo orar 24 horas al día, I can pray 24 hours a day, pero si no reprendo but if I don't rebuke las obras del the enemigo works of the enemy en la vida de mi familia in the life of my o en la family vida de mis or the negocios life of my husband or wife o en mis negocios, or even my business, en todo lo que el enemigo quiera poner sus on manos, anywhere where the enemy wants to put his hands on, no va a funcionar. it will not work. La oración The prayer necesita siempre ir acompañada needs to always come with de un comando, de una a autoridad. command, an authority. Y reprender And to rebuke es algo que usted tiene derecho. is something that you have a right to. Amén. Amen. Con esto termino. With this, I'm finished. Años atrás, Years ago,
Había una mujer en mi congregación. There was a woman in our congregation. Era su tercer embarazo It was her third pregnancy, y estaba teniendo muchas complicaciones con el embarazo. and she was having a lot of complications with the pregnancy. Estaba en su quinto mes It was her 5th month, y era tanto el dolor de cabeza and she had so much pain in her head, que headaches, estaba pensando that she was thinking about en abortar. in aborting. El enemigo le estaba That the bombardeando su enemy mente was bombarding her mind, y no podía ella prácticamente ya pensar. and practically she couldn't even think. Y el Señor me mostró And the Lord showed me que lo que estaba pasando con ella, that what was happening with her que alguien estaba haciendo brujería was that somebody was doing witchcraft on her, y que era el dolor de cabeza, and the pain in her era el head yugo de opresión the que el yoke enemigo estaba of poniendo. oppression that the enemy was Y putting. era tanto el dolor And it was so hard, so que ella painful. ya no podía aguantar el She dolor couldn't stand the pain anymore. y quería parar el embarazo. And she wanted to stop the pregnancy. Y mi esposo y yo fuimos a orar por And ella my wife and I went to pray for her, y reprendimos and la obra we del enemigo. rebuked the work of the enemy. Porque, sabes, escúchame, Because listen, uno puede orar you can pray, y es bueno orar, and it's good to pray, pero no va a pasar nada but nothing will happen hasta que no confrontes las until you tinieblas. confront that darkness. Por eso la unción Which is es why the anointing para confrontar is toda to tiniebla, confront every darkness, para confrontar to be toda able to obra confront every work de maldad. of evil. Por eso empezamos a reprender So we began to y rebuke, ordenamos a ese we espíritu commanded that que spirit estaba that it was manifestándose manifesting de in cabeza that headache que la soltara. to loosen her. Y empezó ella a And she vomitar began to vomit, y el Señor la empezó a and liberar the Lord began to deliver her. y el Señor la sanó And the Lord healed her, y tuvo una niña hermosa. and she had a beautiful child. ¿Se da cuenta Do you see cómo el enemigo muchas veces how is it that the enemy many times nos pone will put en tal lugar in such donde places no vemos salida, where you can't see a way out, salida a way a out, nuestros problemas? a way out of our Y problems? escúchame, And listen, la unción de the Dios anointing of the va a Lord abrir will camino make a donde way no hay where there camino. is no way. La unción de The Dios anointing of the es Lord la que va a is the crear one that will que create donde no hay where camino, there's no way. Dios va a God abrir will camino open a way por causa because de la of unción the anointing que Dios ha puesto en that ti. God has put in De your modo life. que cualquier situación So any por situation la que estés of what you're atravesando, going through, yo quiero decirte I en want to este tell día, you this day, no te desesperes, do not be desperate, no te do desesperes, not be desperate, empieza a but agradecerle al begin to Señor thank the Lord por los cambios, because of the por el changes, camino, because of the por la way, because unción of the que anointing Dios ha puesto en that the tu Lord has vida put upon y your life. empieza a And begin reprender to rebuke lo que tú what sabes you know que no es la voluntad de that is not Dios. the will of God. Amén. Amen. Y Dios traerá And the Lord will bring cambios changes, radicales radical y changes, aquellas cosas que and those things en el presente te that están were in the oprimiendo. present were oppressing you. Dice la The Biblia Bible says que un día that one day volverás a buscar a tus you will go enemigos and see your enemies, y dice la and the palabra, Bible says no los you will encontrarás. not find them. ¿Por qué no los encontrarás? Why you will not find them? Porque huyeron, Because they fled. huyeron, They fled. huyeron They fled a causa because de la of the unción que anointing Dios ha puesto en that ti. God has placed on your life. Amén. Amen. Vamos a ponernos de pie, por Why don't we favor. stand up? Vamos a orar. We're going to pray. Padre, en el nombre de Jesús, Father, in the name of Jesus, gracias por la unción thank you for the anointing que has puesto that you've deposited sobre la vida over the life de tus hijos of your children y de tus hijas. and of your daughters. Señor, gracias Thank you, Lord, porque esta unción because this anointing tiene el poder has the power para romper, to break, para to liberar, deliver, para to sanar heal todo aquello anything que el enemigo ha puesto that the enemy has put como as an opresión oppression sobre los hombros, over the shoulders, sobre los cuellos over the necks de tus hijos, of your children, sobre enfermedades over que sicknesses vienen en los that cuerpos. come over the bodies. Señor, en el nombre de Lord, in the Jesús, name of Jesus, por la autoridad que tú me has with the dado, authority you've given me, en el nombre de in the name Jesucristo, of Jesus, rompemos we break todo yugo, all yoke, toda all opresión, oppression, toda all enfermedad sickness, y and ordenamos we en command el nombre de in the name Jesús of Jesus que en este in momento this moment sueltas to loosen las vidas de las the lives personas, of the people, porque declaro because I que declare la unción de that Dios the anointing of the es la Lord que is rompe the one that breaks el yugo, the yoke, rompe el yugo breaks the de yoke toda of opresión, all de oppression, toda of all situación en situation la que estés in atravesando. which you're going through.
Padre, yo declaro Father, I declare que en este that in momento this moment reprendemos I rebuke al devorador, the devourer, we reprendemos al enemigo de rebuke nuestras the almas, enemy of our souls, reprendemos todo we espíritu rebuke any spirit de of tinieblas, darkness, porque de acuerdo a tu because palabra, according to your tú word, nos has llamado a you anunciar called us to announce las virtudes de the aquel virtues of Him, que nos llamó de of Him who tinieblas called us from darkness a tu luz to admirable. your admirable Y light. Señor, yo And declaro Lord, I que declare personas que están en that there's tinieblas, people who are in en darkness. este In this momento moment, hay una there's a transferencia, transference, hay una there's a transportación, y tú transportation, los llevas de esa and you take them condición from that de condition enfermedad, of sickness, de pobreza, of poverty, de of opresión, oppression, a una to a posición position donde están libres, where they're donde free, están sanos where they're y healed, donde están siendo and when they're being llenados filled por la by presencia the de tu presence Santo of your Espíritu. Holy Spirit. En el nombre de In the name Jesús. of Jesus, Gracias te damos, I Señor, thank you, Lord, porque tú eres bueno. because you are Levanta good. tus manos Raise up your hands y dile, Señor, and say, Lord, lléname, fill me, lléname, fill me, lléname fill me de tu of your presencia. presence. Lléname Fill me de tu Santo of your Espíritu. Holy Spirit. Lléname Fill me de tu unción. of your anointing. Y Señor, And Lord, yo te doy I give you gracias thanks porque tú estás abriendo camino because you're opening a way donde no lo hay. where there is none. Gracias, Señor, Thank you, Lord, por tu victoria for your victory en mi vida, in my life. en el nombre de In Jesús. the name of Jesus. Y el pueblo de Dios And the dice, people of God said, amén. Le damos un aplauso fuerte al "Let's give Señor. the Lord a hand offering." Dios te bendiga. God bless you. Nos vemos la próxima We'll semana. see you next week. Ya se puede, you You can may be sit down. seated.